Ase oroboti oro gotigana nayo na gusika mutuni kwangu kumanya buna enkeyemo korwa ase chinsemo chikinda ase kinyorogia boisanga tu ayo gotoka ase wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirango nigagendete koligia omwana bo omunyaruka w'emyaka 15 nebere ase rieta Familia mesa oyo basoma ase skuru ya Bonyunyu gusangana nyina mokeni gabaga kwenike buna nigo omunyaruko yuabete gakororokana ilio moelio ase kinyorogie ndi basi gwikira bona iga bataramorora niga borire onde bwensi orabega komora gwa koroboti ase getaseni kya banyanyimbo ose asomugambi asamaliye tangor kwalske mamaina ngorkorwa ase kinyorokia engenda waisanga tu Itubo ward no mwana otosireti akorwa Familia mesa abaibuli baya yo makuru kwa Isaac mesa mama mwabakuru kwa Vanis Munyangi na mama mwabotali yange gaiga anchende musubati omwabo mama mwabo mwana yago soma Bunyunyu secondary amenya time igale form 4 igachete skuru itukolia Alamisi agaike skuru akarua kaenda ongina moke nyina moka akamwachi pesa ira ne back uche skuru taira na back agacha soboka unaru soboka na intutoka mwa omwana bwe pigipigi yomo amokobe akamwikinjira akamotebingi kinyo yeo mwana getatoenda nere skuru wano yo oyaga chikomuganya tachi gocha era kaira na back mwana ikurweria gatosire ligo lakini litukeli nto igwete ngana rokanete endiba kale ne chi uniform litukolindelia kabera karrokanale ne yanga ya black atokonye atotebia saguto asara atoke atwakire number 07 14 305 360 agenda twikase gituo gya polisi ali Itibo ntwabeke report yororo twali ka OP number eyi mwarorire tolwegeta iga na nsemo yo eskuru twakire report bake skuru tana kwira na skuru kurwa kore after twali gusaba onde bwensi rocho mwana igaki enambe itu abaire mwake report yo gose